Kelly at Flint yn ten ysgeilus, y bêl gan Joe Palmer. Palmer na'n Elid tuag at Evans. Evans y ddigon call yw bod I fod o'n cam sefyll yn gadael i'r bêl redeg. Andy Owens doedd o ddim yn cam sefyll. Owens I fewn i'r cwrt ac yn dod o hyd i'r gornel isa. Ac yn rhoi Airbus ar y blaen. Wedi 6 munud yn unig. Amddiffynwyr y Drenewydd yn hawlio bod Evans yn cam sefyll. Mi oedd o. Ond y Llimanwr yn penderfynu chwarae ymlaen. Owens doedd o ddim yn cam sefyll ac yn tesgor ei bedwaredd gol o'r tymor I roi tîm Steve O'Shaughnessy ar y blaen. Ydy'r Robiniad ddim yn hapus gyda'r penderfyniad. Capten y Drenewydd, Craig Williams, yn gwahodd Sheridan I redeg lawr y sianel. Sam Hart yno yn amddiffyn. Lewis Hall! Wel, oedd y golwr yn fler yn fanna. Ac mi oedd o'n lwcus bron I Sheridan wasgu honna I fewn. Y bêl yn taro rhwyd ochr dihangfa I Lewis Hall. Hughes at Jordan Evans. Evans, chydig o sgiliau gan fod yma Sargent rwan I Airbus. Y bêl uchel at y postyn pella. Neb yno i'r tîm cartre. Mae'n syrthio at y sgorio Andy Owens ar y foli. Wel, oedd y dechneg yn berffaith gan Andy Owens. A doedd ddim yn bell chwaith. Fletcher yn rhyddhau Nick Rushton. Troed ar y sbardun gan Rushton. Mae heibio I Steve Thomason yn hawdd. Rushton I thynnu hi nôl. Ble mae hon yn mynd I syrthio. Kenton! O, gafodd am gafel anni o gwbl. Joe Kenton yn gwastraffu cyfle'r Drenewydd. A falle bod Ian Sheridan di helpu Airbus hefyd. Chwarae taclus yng nghanol cae gan yr ymwelwyr. Fletcher allan at I gefnwr chwith Jack Kelly. Kelly amser I godi ben y croesiad. Pwy sy'n o? Ian Sheridan ar peniad. Fymryn heibio'r postyn. Ian Sheridan yn cael gormod o le o lawer yn y cwrt. A'r peniad yn cosi'r postyn. Jack Kelly, o gwaith da gan Jordan Evans. Dave Jones dod ymhell oddi ar ei linell. Y peniad gan y golwr, mae gan George Hughes. Sargent Evans yn sgrechian amdani ar y chwith. A mae Andy Owens yn glir trwy'r canol. Andy Owens, heibio I ddyn. A'r bêl heibio'r golwr. Os Monach gan dîm Chris Hughes. Ac Andy Owens yn sgorau ail o'r pnawn. Camgymeriadau gan Jack Kelly a David Jones y golwr. Ac Andy Owens yn rhwydo I 5 gol o'r tymor. Hughes y cliriad I James Hooper mynd I chwarae ddi. Ydy, yr eilydd allan ar y dde. Hooper 2-1 yn I warchod o. Mae syth drwy'r canol. James Hooper i'r cwrt. Garbediad da gan Jones yn y diwedd. Wel, munudau sy'n weddill a mae'n edrych fel bod Airbus am gair bwlch rhwngthyn nhw ar Drenewydd I ddim ond 2 bwynt. Yeah, I thought from start to finish, I thought we dominated really. We could have scored a few more, but most pleasing thing was a better reaction from last week. I thought TNS game, we let ourselves down a little bit. Showed a bit too much respect, our attitude wasn't good enough. Today, to a man, I thought we were superb. Disappointing result, disappointing performance. The first 5 minutes set the tone for the whole game really. I thought Airbus started really well. Goals on the back foot, we never really responded. Saying that, you know, look, from an attacking point of view, we've had 2 really good chances at 1-0. When Nick Rushton's gone through, pulled it back, and I think, and then a little bit of a scramble, and obviously we've had the cross from the left, and Ian Sheridan with a free header, and you know, on another day that goes in 1-1, and then the game changes. But look, you know, no real complaints today. We were second best in most areas, and it was abject at best really from us.